Hola. Hey, there's no way without you. ¡Hostias! Me estaba costando procesar la imagen. ¿Qué coño es eso? Tengo una pregunta. ¿Cuánto mide la chica o cuánto mide ese mastodonte? ¿A ese perro hay que bañarlo en una piscina olímpica o cómo va la movida? ¡Ay! ¡Titi Baish! Lo mejor son los comentarios. ¿Cómo se llama tu caballo? Él le saca a ella a pasear. A ver, no soy yo, pero, joder, es bueno. ¿Qué le das de comer? 3 personas semanalmente las caza el sol. 10 gallinas cada 3 días y una vaca entera al mes. Joder.